Yaw naman sa nakita sa Bakakay, di maray na hapon tabi kay Chuoka. Siring man kay Chadita Sumanga. Aloy na po, dahil kita nagkakairistoryahan na sinagihirilingan, ano? At ibaad bago po magpun ang karampanyahan, makakuha kita ni na tiyempo para po mahapitan ining sa kuyang duwang padaba na mga personas dyan po sa Bakakay Albay. Maray na hapon man kay Charo Tardales dyan po sa CP Daragalbay. Siyempre kay Manay Mili dyan po sa Bitano. Dyan palan sa Kawayan, Manito Albay. Maray na hapon kay Primong Igay. Kay Edgar Ardales, man kay Tang Isus. Isus ba ya sungaran mo o si Mr. Abril? Pati naman sa mga kabataan dyan po sa barangay na yan, maray na hapon sa Indo. Hoy, bago kumalingawan, maray na hapon dyan kay Primong Vicente Balyaran sa Akal. Ano daw, Primo, kung yaon pa dyan sa beachfront ko? May magayon dyan na lugar. Garo ka man sana nasa coastline kan California. Pag dyan, lalong-lalo na pag naglakaw ka dyan na naglalangkaw nagsisirang ang aldaw. Garo bagaloy-luway na nagbubutwahali sa dagat Pasipiko. Magayon ang lugar na yan. Maray na po pala sa mo, amigo Rom Candasa, kan Department of Tourism. Pati na kay Direktor Herbie Aguas. Maray na hapon sa mga nagpartisipar po kan tupad, mga beneficiaries from Barangay Bitano, Legazpi City. Siringman dyan po sa Barangay 20 sa Kabangan. Tinda po sa mga nakatuka na mag-partisipar sa tupad program kan Dole, siringman kan office ni Kong Joey Sarti Salceda. Diyan man sa Barangay 29, Sabang Legazpi City. Nagpartisipar man sinda sa hindi pong tawag dito, yung Emergency Employment Program. Diyan sa Barangay 57 sa Dapdap. Maray na hapon sa mga parantabay niya to diyan sa Dapdap, Legazpi City. Siringman diyan po sa Barangay 58 sa Buraguis. Garo puwerte diyan sa indong Paharawan-hawan. Sa gilid kan tinampo, siringman ang pag-beautify kan sa indo pong barangay. Siyempre, dyan po sa Barangay 27, nagkaigwaman sindanin na tiripo na paglinig kan sa inda po mga palibot dyan na lingkungani, may mga gigibo sindang mga nungaran kay ni mga guru garden. May mga guru garden sinda na aatindiran. Sain pa ito. O dyan pala sa Barangay 12 sa Tula-Tula. Agian ko ini, bising-busy sinda dyan sa linig kan sa inda pong sa inda pong tinampo. Tiyo, bawal tabi tiyo ang pag-abo digdi, ha? So, salamat man po kay Dole Regional Director Maria Sinaida Campita. Siring man po kay OIC Assistant Regional Director. Oy, si Ma'am Amy Romanillos. Long time no see, Ma'am Amy. Siring man po, maray na hapon. And thank you very much man po kay Albay Field Office Chief Leia D. And of course kay Albay Field Office Livelihood Focal Person Olga Lodovice.
Asinda po ang mga personalis kang dole na padagos po na nagkoordinar sa opisina ni Kong Joey. Tangani po na padagos man ining programang ini na magtaonin na asistensya, livelihood, siring man income sa mga residentes po bakulang kan segundo distrito kundi kan bilog na Rehiyon Bicol. Maraming salamat po. Oy, si Ate Lisa Matias is watching, I think. Hain katabi, yaw ka sa Bakakay. Good afternoon pala sa kuya pong mga classmates. Sabi ninda na hagihan na databi nindaan na DCGB News Online. Sa kuya pong classmate, dyan po sa Diocese of Daet. Mga kaeskwela ko sa seminaryo ngunyan mga padi na. Si Reverend Father Joe Julian, ang parish priest dyan po sa Santa Elena. Si Reverend Father Kiangan dyan sa Peña Francia, Paris, dyan po sa Daet. Siyempre si Reverend Father Kernel Arnold Magana, dyan tabi sa Talisay, Camarines Norte. Ano daw kung si Ronnie, iyo pa ang mayor dyan, si Mayor Ronnie Magana, kapatid ni Kernel Magana. Ano daw kung siya pa ang mayor dyan sa Talisay? Boys may come and boys may go, and that's alright, you see. Experience has made me rich, and now they're after me. 'Cause everybody's living in a material world, and Medyo nagiinit na po ang dalagan kan na politika sa Pilipinas. in a material Magsa national man, asindig di sa lokal. Ayogon mo material world, may nagpaparaknita na ni na mga posters. we are living. Mataod-taod, tawan daw niya to ni na diit na panahon. Iyan po na manungod dyan sa mga posters. Adi, A material igwa po ni sarong kandidato, bata, bubutuhan kukutay niyo. No, di medyo medyo na-overman kayo din si Attorney Harry Roque, Ata daw nagpaparaburo-bay lipay niyo, Kuya Nimson. No? Dahil mga bagay sa iya magparaburo-bay dyan sa intablado. Pigaarog man si Sekay niyo, si Senador Bong Revilla na nagbubudot. Kuyugon mo na sa kababay linya, biyong nagpakabatikal surilo. Diniitan pang mahuro sa pantalon. Ano naman? Ano na iniyo si Attorney Harry Roque? Kaya ito dati, ko idol ko iniyo dahil sa sayang mga stand sa mga national issues, lalong-lalo na sa ngaran ka ini, lalo na sa human rights. Human rights defender ini kay ito. Ano daw nangyari? Yugon mo, biyong nagpakabatikal, magkakaurulog sa microphone. Dahil naman angay. Kay puan siguro, iba'y linya na sa narog kaniyang music na niyo. Guess mine is not the first heartbroken. Ayun, sweet sana. Kung ba kung sweet? Very sweet. I'm not the first to cry. Nagpaluwas na pala ni official statement mga tugang ang Land Transportation Regional Office No, number 5. Manungod po ini duman sa surprise inspection na pinagibutabi kan Anti-Red Tape Authority o ARTA who's dumantabi sa LTO Sorsogon District Office. and wait for Sabi po kan statement, we commend the Anti-Red Tape Authority o ARTA headed by its Director General Attorney Jeremiah B. Belhica day. on the surprise inspection that it conducted on February 18, kasudma, 2022 at LTO Sorsogon District, which led to the warrantless arrest of
2 suspects for violation of Republic Act 11032, otherwise known as the Ease of Doing Business Law. The agency does not tolerate any activity which violates the provisions of the above-mentioned law and assures the public that any person who commits an act in violation of the law shall be dealt with accordingly. LTO Regional Office 5 shall continue in its efforts in ensuring that transactions in the agency are compliant with the mandates of Republic Act 11032 and other laws and regulations. We encourage the public to report any fixing and other unlawful activities involving the name of the agency to the Office of the Regional Director, which may be reached through LTO 5's official Facebook page, Land Transportation Office, Bicol. Kundi ako nasasala, garo ini po na-surprise sa inspection na iniyo kan Anti-Red Tape Authority o ARTA. Ini po so kasimbagang kanasambit ng opisina, I think, dumampo sa mga report na garo overpricing kan medical certification fee na garo 400 pesos man sa nagayon, nagiging pira ito 3,000. So kakaigwa po ni na overpricing kay niong nagkakapirang mga serbisyo kanasambit ng ahensya. So sana po padagos iniong mangyari, bako lang siguro diyan sa LTO, bako lang diyan sa LTO, kundi sa iba pa pong ahensyas kan gobyerno na medyo igwa po nin substansyal na mga insidentes ni na kalukuhan. I don't know why you said goodbye. Just let me know you didn't go forever, my love. Please tell me why you make me cry. Sabi ni 6906, grabing kaduratan ni Harry Roque. Pero okay man ko tayan, Kuya Nims, kung parting exercise niya man na bilang exercise niya man, okay man baga magburbayli, pero masagwa akong pagilingon. Inggit ka lang kasi ikaw ang alam mo lang, sweet saka very sweet. Aram ko kung si sa inyo. Aram ko kung si sa inyo yung nag-text na inyo, maski numero sa na nag-appear sa kuya. Kandidato inyo pagka konsihal digdi sa syudad ni Legazpi. Maray na pong palantabi sa imo. Former Vice Governor James Bayan Calisin. Come back to me and we will be happy together. Never knew that it would go so far. When Mataw-taw, pag-urlay-ulayan niya to, ang nagkapira pa mga importanteng mga bagay-bagay, mga istorya sa palibot. again you would release. Mientras tanto, iguana kita ni 29 minutos, makalis na po ang alas 4 ni pagkapon, mabalik kami pagkatapos lang kini. An oras hatod sa Indokang Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kadalaban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust Bako Bulong. Asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Surf.
Try the new Surf Active Clean with our best ever bango versus previous formulations. Todo linis at bango na singgaling ng mamahalin based on technical test versus Brand X on polyester. Kung Joey Di kan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, kabus niya gigibon para sa kato. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pa ang TESDA, ayuda, asistensya, yaon ang tupad. May modernisasyon sa mga universidad, sa BIU, salamat libreng tuition fee, dahil sa tabang ni Kong Joey. May modernong ospital, mga pasilidad, sa tung naresibiya, mga tabang medikal, sa BRTTH, Bicol Heart Center, Bicol Cancer Institute. May mga bagong tulay, mga eskwelahan, mga patinampo sa lambang banwan, mga water system, kadakol pang iba ang naginibokan Si mabuot Kong na Joey kongresista. Kong Joey. Ang munisipyo na progresibo nung nawal kaibanan sa pagkibo sa serbisyo, siya sincero nung nawal sa tuyang punsyal. Ang manito padaba niya nung dawal sa tuyang punsyal sa serbisyo, siya subok na nung dawal sa tuyang punsyal. Ang manito, padaba niya, nung dawal sa tuyang kunsyal sa serbisyo, siya subok na, nung dawal sa tuyang kunsyal. Ordinansa na ipasa niya, libreng gamit kan ambulan sa mga parsira, may asistensya, lambaklan fishing project. Sa agrikultura, prioridad niya, ang siguridad sa pagkaunta asin paadal niya sa TESDA, organikong agrikultura. May paper day sa mga aki, mga problema sa salud, may asistensya, rehabilitasyon, kan mga koral, environmental project niya. Tourism code kan munisipyo nung dawal ang may gibo sa serbisyo, dedikado nung dawal lang ang manito. Nung dawal serbisyong manito, serbisyong segundo distrito. Okay, balik na kita sa tuya pong programang 2D sa GB. Yan pong aldaw na Sabado. Bailay, bailay, chili, cha-cha, señorita. Bailay, bailay, chili, cha-cha, si señor. Ay, di May nag-trend po ngunyan sa social media. Ito po susaro pong negosyante, Kuya Names, na malaog duman sa Camp Aguinaldo Golf Course. Ini pong estudyante, ini negosyante ini makawat nin golf. So kaya nakaano siya, ano nga rin kaya, nakasulot siya nin attire niya sa pang-golf. Para man na problema duman. Ang problema, so auto niya, may nakagakod na pink ribbon. Anong ribbon? Ribbon. In-approach po siya kang gwardiya duman sa gate. Sinabihan siya, wala niya titong ribbon. Pinaputol sa ribbon, Kuya Names. Nangyari yan matapos na ipinahali sa mga tarpaulin ni Vice President Leni Robredo sa kapo ni Senador Kiko Pangilinan duman po sa Isabela.
Ha? Pag-abot duman sa Defense Secretary, the Honorable Delphine Lorenzana, sabi niya, "We have no business whatsoever what people put in their cars or what to wear for as long as they do not violate regulations." Siguro sa laog kang kampo. Mga regulasyon sa laog kang kampo. Dahil databi sindanin pakiaram kung ano man databi an idukot o ibugtak ninda sa mga auto ninda. Alagad, sinda databi, tutugutan na maglaog dyan sa golf course kan Camp Aguinaldo as long as they do not violate regulations. So mga pulis tabi na imbwelto duman sa pagtarangkas kan tarpaulin ni BP Leni duman po sa Santiago City saka sa Itsage, nasa hot water ngunyan. Malangani sa Bareta Baga, nag-agad na tabi nin dispensa. Asin nakimahirak na day sinda pagkasuhan. Ngunyan, ang Comelec, medyo naglambot kan sa indama na posisyon. Manungod po digdi sa isyong ini. Ining manungod sa pagbugtak ni na mga tarpaulin sa mga pribadong lugar o residensyas. So, ang sabi kay ito baga ni James Jimenez, mag-file na lang ka mo nin complaint. Ang sabi man kaniba, ipaliwanag nga yan in tultol. Kung legal iyan o bako. Iyan man po ang problema niya to ngunyan because may mga mundane interpretasyon duman sa resolution kan Comelec. May nagsasabi tabi na itong resolution na ito, dahil ito applicable duman sa mga pribadong tao. Kundi applicable sana duman sa mga kandidato, siring man sa mga political parties. Ano man yan, labot kan mga pribadong tao dyan. Agan mo nga yan dyan kiritratong, patusun mo panharom mo kan ritrato kisarong kandidato, dahil man ngayon makadanyar nga sa gobyerno. O kaya ngon yan, ang pinakamaray gayod, primero, sa mga kandidato, sunodod, so itong anong ngaran kayo ni? So, tamang sukol. Yung 2 feet by 3 feet, asin duman sa naibugtak sa designadong lugar. Pero ang problema pala, araw kayo ni, sigong kang pigtukar ko ka nakaaging Webes, ang mga designadong lugar, saradit man sa nabaga. Di ba? Imagine po nindo, nasa sarong barangay, ansular kan mga barangay hall, saraditon man sana. Kung dyan man sana ang designadong common poster area, imagine mo na sana kung ang madukot dyan so haling nasyonal, so lokal, tapos sa mga munisipyo. Di ba? O paano na yan? Tayo man sa nabaga, kisukul yan na common poster area, naramduman ko nga ni kayo ito, may bibugtak dyan ng Comelec na garo frame, o duman sa nakamumakagan sa indong mga posters, an sa party list sa labi ng sanggatos, ang senador subramang gayud na 50, kung ikarag dyan, tigduro wasinda dyan, o tigturulong mga posters, di na panunaan. So yan siguro ang dapat na maray na pagiristoryahan, sa maabot pong Webes, ibaad nga ni di ako makaprograma, alas 2 ang meeting mi sa Comelec. So yan siguro dapat pagiristoryahan because dahil man talaga mausto dyan sa pigdeklarar nindong mga common poster areas ang gabos na mga gustong ilaag dyan kan mga kandidato. Unless otherwise, tawan nindo nin very specific na bilang nin posters na pwedeng ikaag dyan. Di ba? Do you really wanna dance with me, La Cucaracha? We wanna dance. Arriba!
40 minutos makalis na po ang alas 4. Digdi po kita sa party list na ang probinsyano. Maray na hapon palan kay Congressman Alfred de los Santos. Siringman kay Congressman Edward. And kay nominee BM Giselle Richard Salceda kanang probinsyano. So, ansa inda pong pinagtatawanin focus ngunyan, ang advokasya po kan party list ng probinsyano, iyo po ang manungod sa pagkaon. Trabaho, kalusugan o salud, siring man, edukasyon. So, saro-saro niya to ini. Kung nga ang probinsyano, nagtao po nin focus digdi, bako sa construction. Bako ngarog kaniba dyan. Sa pagkaon, kasi, dakulon pong porsyento kan mga Pilipino, ang halos dahil na po nagkakaigwanin na sabi nga ni kayan, regular na frequency nin pagkaon. Ang iba nga ni gayon, sarong beses na sa nasarong aldaw. Kung minsan, nakakatulong bisis pa man sinda sarong aldaw magkaon, pero ano ang kalidad kan sa indang kinakakan? Ang iba da dyan nga ni tabi Kuya Nims, dati ang pinagsisira, noodles, ngunyan krupik na, sana. Dahil sa sobrang pagtios. So ang trabaho, sagod ang pagkaon, pati po ang kalusugan o edukasyon, magkakatarahi-tahi ining isyu kan sa tuya pong namamanwaan. So ang pinakasusi siguro digdio, baga kung gusto mong tawanin solusyon ining kondisyon na ini na nahiling ka ng probinsyano, talagang dyan mag-iikot ang sa imong advokasya, siring man ang sa imong mga legislative efforts or initiative. Sa isa pagkaon, kung igwa po nin sufficienting income sa trabaho ang lambang saro, makaka-timos man ininindikit na sintabo, tanganing ang sa indang kalidad, ang kalidad kan sa indang pagkakan, maging nutritious man lamang. Pag may trabaho, di ba? Kung may trabaho, igwa man niya ning kapasidad, tangani na matawanin kadikit na punduan sa inda pong gastusin medikal para sa kalusugan. And igwa man siya nin, sabi nga ni kayan, minimal na kakayahan, tangani pong mapaiskwela ninda, ang sa inda pong mga kakian. So trabaho, ang dapat na maging priority, kung si isay man po ang nagmamawot na pakarayo ng kabuhayan kan sa tuyang namamanwaan. Pagkaon, trabaho, salud, siring man edukasyon. Sa parte kan edukasyon, kita po nagtutubod na although bako man 100% garantisado kan edukasyon na magkaigwa ka nin trabaho, nin income, kundi dakula pong bagay an magkaigwa nin edukasyon, tangani po na igwa ka nin kaput-kaput na armas, digdi po sa maigting na kompetisyon sa labor market. Diba? Dahil man po nangangahulugan na igwa kanin diploma, na nagpapatutuo na nagtapos kanin 4 o 5 taon na kurso. Yaon po dyan pinag-o-officer na ini pong Technical Vocational Education Training or TVET. Yung TESDA, nakuluno na po ang naisyuan ni National Certification na nagarasinso ang buhay. Why? Because ini pong pag-adal sa technical vocational mga education and training, natatawan kita po nin kumbaga basic skills duma sa napili niya tong kurso, technical courses, na iyo man po ang pinaghahagad kan mga manlain-lain na mga kumpanya na nag-aasa
nan sa inda mga trabador, igwa po nin sufficienting theoretical and practical skills sa napili nindang field. So ano pisina nga ni po ni Congressman Joey, padaagos man giraray ang pakikipag-ulay, pakikipag-koordina, digdi po sa TESDA, tangani pong padagos na maimplementar, ini pong Technical Vocational Education and Trainings, para duman sa mga tao na interesado na makaukod din mga manlain-lain na skills, manlain-lain na skills, tangani po igwasinda ni na may papahiling. Kumbaga, igwasinda nin kwalifikasyon the moment na nag-apply sinda nin trabaho. Diba? So, arog po kayan ang advokasya kan ang probinsyano, tangani po makatabang sa satuya po mga kapamilya asin mga kapuso. So, yaon sinda duman sa kanakaaging aldaw, duman po sa Zamboanga, Sibugay. Asin mainit po sindang inako duman ni Governor Ray Oligario, siring man ni Zamboanga, Sibugay, 2nd District Representative Ann Hofer. "46 minutos makalis na po ang alas 4 nin hapon. Camarera, en otra copa ya no tengo con qué pagar. Fui tan rico que el dinero me hizo desvariar. Camarera, quédese un ratito aquí, necesito hablar. Ahora preciso de un oído que me ayude a olvidar. Ella era mi reina, mi pasión, mi fantasía. So mga nagharap po tabi sa kuya kung Bye bye, mi picolísima dama. kung totoo da tabi na si Kong Joey Desierto pinagsusuportahan si Vice President Leni Robredo bilang kandidato pagka-presidente. amasando el aire. Nabaritaan mi ngaya na Señor, suportado ni Kong Joey si Leni. yo sé que estaré. So basahan ko na lang po ining statement ni Kong Joey. Yaon na digdi po ang gabos na ingredientes o mga simbag sa indong hapot. Kung totoo na pinagsuportahan niya si Vice President Leni, Pero en todo, asin kung ano po ang sa iyang nahiling to warrant his support alianzas. o nahiling kay BP Leni, tangani pong suportahan kan sa tuya pong kongresista, the Honorable Joey Sarte Salceda. Mi secreto si me hizo enloquecer. O po ang sabi ni Kong Joey, maglagay ka ng 5 litrato ng mga kandidato pagka-presidente. Ipakita mo sa mga banyagang investor, si Leni Robredo ang pipiliin nila. Walang ibang paraan para iangat ang ekonomiya, kundi foreign investment. Amasando el aire. Hindi pwede yung utang ng utang. Kaya si Leni ang napili ko. Me dejó más solo que un desierto. Tipi-tipi-down. So yan po ang statement ni Kong Joey kung nga napili niya suportahan si VP Leni. Amasando el aire. Tipi. Aram niya itong padagos na si Kong Joey bagay ekonomista. Resident economist siya na House of Representatives. Kaya yung rason niya may relasyon duman. Kung paano ibabangon yung ekonomiya kan Pilipinas bilang ining biktima kan pandemic. So, ang sa tuyang ekonomiya, biktima ini kan pandemic. No? Suminukamang ang sa tuyang ekonomiya. So there is a need na i-rehabilitate niya ito inio. Apuera kan ining pagtaunin solusyon sa lado kan salud o medisina. Yung pag-develop kan vaccine, siring man ang pag-develop kan bulong mismo kan ini sa COVID. So kay puhan na bulungon man an sa tuyang ekonomiya. Why did we... And siyempre, an enot
na hihilingon kung ika po sarong planner, economic planner, iyo po ano ang level of confidence kan mga investors. Bako lang po local investors, kundi lalong-lalo na yung mga dayuhan. Ano ang level kan sa indang tiwala na kung sinda mag-invest digdi po sa Pilipinas, masisiguro na protehido ang sa indang investment. Di ba? So, kung ika negosyante, siyempre gusto mo na ang klima o climate kang business dyan sa sarong lugar, favorable sa investment o sa negosyo. And ang sabi po ni Kong Joey, kung magpresentar ka da retrato kan mga kandidato ngunyan sa pagka-presidente, dyan sa mga investors na yan, si Lenny ang pipiliin ninda. May confidence ninda kay Lenny. Kaya ngaya, ako ngaya, bilang saro sa mga nagbubusol sa rehabilitasyon kan sa tuyang ekonomiya, sinuportahan ko yan. Dahil may confidence o may tiwala yung mga investors dyan po kay Lenny Robredo. Maapot naman ka muna tangya tayo pinagtataotang kwenta ngayon sa mga dayuhan ang rehabilitasyon o pagbangon kan sa tuyang ekonomiya. Simple man lang po ang simbag dyan. No man is an island. Di ba? Kan mga panahon, tabi, kan ako medyo aki-aki pa, nagangalas mo na kay ito, Kuya Nims, nga nagaparaasa man nakikita sa mga dayuhan. Pero ngayon, na-realize ko na ang sa tuya pong kapital, mga kapitalistang mga lokal, garo, hindi ko masabutan kung natatagaro abo nindang ihiras digdi sa Pilipinas ang sa indang tubo na nakuha sa negosyo. Di ba? Naaraman ta na ang mga negosyanteng Pilipino, mga kapitalistang Pilipino, di dara sa ibang nasyon ang sa indang profit. Nga ano man nga ini ngayang mga ini man ngayang mga dayuhan. Bako ngayang ililuwas maninda ang sa indang mga profit. Part kan sa indang profit, liluwas man gayod. Pero ilingon mo ang very aggressive bagan mga ining mga foreign investors, very aggressive sa expansion ninda. Very aggressive sa expansion ninda. And of course, siyempre, sa tuyang ekonomiya, dahil man po inihiwalay sa ekonomiya kang kinaban, kaya kay puan man giraray na igwa kita nin mga tawag dito, may mga linya man kita sa mga multinational corporation. Sabi ni Kong Joey, kung dahil kita mas maray na dito na magkaigwanin na direct investment, foreign investment, kisa utang ng utang tayo. Shake your body, baby, do that conga. No, you can't control yourself any longer. 5 minutos bago alas 5 nin pagkahapon. Come on, shake your body, baby, do that conga. No, you can't control yourself any longer. Feel the rhythm of the music getting stronger. Don't you body, do that conga beat. Come on, shake your
Kaso hapon pala, nagkaigo kami dyan na public consultation or public hearing manungod po sa plano na mag-establisir na municipal public cemetery dyan po sa munisipyo Kanman ito. So maraming salamat sa mga nag-aratinder, no? Nag-preside po ka na sambit ng public hearing, yours truly. Asin kita man po ang sponsor or author ka nasambit ng proposed ordinance co-authored by all the members of the Sangguniang Bayan of nito. Tadyan po kasama nito, wala dyan public cemetery. Ang saro pong rason, iyo po na siyempre pag yung mga medyo tika po sa buhay, dahil po kikaya ninda yung anong ngaran kay ni? Yung services kang Catholic Cemetery dyan. Buru-burunggo na kung saan makuanin na pambayad. Ani kadua dyan, nagdadakol naman po ang populasyon dyan na non-Catholic. So, saro po sa mga obligasyon po kan gobyerno o kan burokrasya, yun po na tawanin na siring na mga pasilidades ang saya pong namamanwaan. So wala man po ninda kulang problema o oposisyon yung mga nag-aratinder, yung mga barangay captains, yung mga asosasyon kan senior citizens, na sa mga nasa transport sector. Kaya sa Miyerkules for second reading na po ito. Maray na po palaan kay Pading Lito Ramos dyan sa ADC. Siringman, ang gabos po ng mga laborers dyan po sa Energy Development Corporation, dyan po sa geothermal plant. Okay, sige. Ano pa ngayon pag-uristorya niya to? No, 2 minutos na sa nabaga. Madali yun sa ng panahon. Madali yun sa ng panahon. Minalog pa sa nakita digdi, ngunyan matapos na naman ang sa tuyang programa. So ano pa nga? Ngunit sabi niya, natangya taday ka nagtutukar kan tungkol man sa imong political life. Natangya. Saka na. Saka na kita matukarkan sa kuya, mana politika live. Oy, good afternoon pala kay Councilor, City Councilor Sano Raul Roy Burihon. Dyan tabi sa Tabaco City. Maray na hapon man tabi dyan sa mga parantabay niya to sa Mayun Unit. Dyan sa Mulad Bukad Grande Pequeño. Doon niya tumasa, dyan po sa Masarawag, dyan sa Maipon. Maray na apon sa inyong amin. Sa mga tagayan Rinconada, maray na apon sa inyo. Sa mga barkada niya to dyan sa Atlan Barangay kan Pulanggi. Good afternoon po sa inyo dyan sa Sipres, sa Itaran, Siton Maysua, pati na dyan sa may Balaba, dyan sa Balaba, pasiling duman sa Danau, dyan sa Lourdes, Good afternoon po sa inyo. And siyempre, maray na hapon man sa mga parantabay niya to dyan sa West Coast, kan 3rd District of Albay. Maray na hapon tabi kay Kong Didi Cabredo. Hoy, kay Councilor Kaloy Flores of Ginubatan, running for Vice Mayor. Ganoon si Kaloy. Ma-Vice Mayor ka palang Kaloy. Si siya Mayor mo, si Mayor anong ngaran kayo ni? Si Councilor Garcia. Si agom ni Che, lingaw ko na sungaran ni Councilor Garcia. Si Chino.
Okay. O dyan sa Obilyar, maray na hapon tabi kay Vice Mayor Jory Marcanghel and kay Mayor Brandy Arcangel. Maray na hapon tabi sa inyo mga amigos. Sigurado na ini yung duwang ini. Dyan sa Kamalig, kay Mayor Caloy Baldo. Warang kalaban kay Vice Mayor Ding. Mga ayayin na ini mga tawong ini. Dahil na ining problema ngunyan na eleksyon. Maray na hapon kay Mayor our friend Vic Perete, Candaragalbay, sitting man kay Vice Mayor Junji Ausian, gabos na mga Sangguniang Bayan members. Mga kapitan, maray na hapon po sa indong amin. May pahabol. Good afternoon tabi sa mga kapitan dyan sa Manito, kay Kapitan Ade Binyas dyan sa Kabit, kay Kapitan Ruben Mangampo dyan sa Balabagon, Kapitan Jun Daep, Bad Boy, sa Pawa, Kapitan Rona, dyan po sa Hulugan, Kapitan Tatawan Ortiz sa Nagutgot, Kapitan Primong Wi Daen dyan sa Itba, si Kapitan Manoy Istoy Daen sa Kawit, Kapitan Jun Paite Balasbas. Oy, happy birthday kay Kapitan Nestor Serrano, Nelson Serrano dyan po sa Bamban. Maray na po man kay Kapitan Cog Gualvez sa Buyo, Nestor Baldano sa Manumbalay, Tolet Balitaon sa Tinapian, Erwin Astanyo dyan po sa Malubago. Oy, marinapon kay Ogi, asin kay Manay Helen Balmedina dyan po sa Malubago, kay Kapitan June Babasa sa Kawayan, and of course kay Kapitan Tata Felix Arteta kan Kabakungan. Marina po sa indong kami. Bueno, inabuta kita kan sa tuyang paramientra sa pamamaharam di sa programang 2D sa GB ngunyan Sabado. Sangaran sa liwat ni Kong Joey Sarte Salceda kan Second District of Albay, sangaran ni Kuya Nin sa control. Ini po si Kagawad Nong Dawal kan Manito Albay, nagsasabing mapasatuyang bendisyon kan mahal na Diyos. Param, bye-bye, I love you so much. Sa indung nadangog ang programang